Hallelujah. Dear Heavenly Father, thank you for this wonderful day that you have given us, Lord Jesus. Thank you for giving us a breath of life, Lord Jesus. I pray for strength. Pray for your wisdom and your guidance, Lord Jesus. We just want to give you all the glory and all the honor and all the praise that you deserve. In your mighty name I pray, amen. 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 Mālō. I'd like to welcome you all to the house of the Lord on behalf of our pastor, Mosese Siale, and his partner, Ana Siale, and to also our assistant pastor, Haufanga Vai, and his wife, Leona Vai. Mālō. To all the board members, leaders of all the departments, to all the youth, Sunday school, I warmly welcome you today. Moving on to our tithes and offerings, as Christians and believers of Jesus Christ, I encourage everyone to give generously but voluntarily. 2 Corinthians chapter 9, verse 7. Each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, but for God loves a cheerful giver. Amen, church? Church, every blessing we have, we owe it all to Him, because everything started with Him. We don't give to get something, we give because God gave us everything. Amen? Amen. I just want to ask the ushers to come forward and collect our offerings and ask the band to give us one song, please. Mālō ʻEiki. and Multiplication, Lord. I pray that you bless everyone here. We give you all the glory and all the honor that you deserve. In your mighty name I pray. Amen. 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 ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Fuʻu leʻo siʻi ʻaupito. Ko e ʻikai, ko e momoko fiemaʻu ke tau toe ʻomai e mālohi mo e ivi ke tau kaila ʻi he fale ʻo Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei lahi. ʻOku lelei lahi ʻa Sihova. Amen. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hangē ko ʻene talamai ʻe Mele ʻoku momoko. ʻIlo e taimi momoko, ʻoku siviʻi mo tesiʻi ai Kalisitiane mālohi. He ko e ʻuhinga ʻe lava ke tau ō tautolu ki ha ʻakapulu, mo ha toe meʻa ange. Tatau ai pē ʻuha e afā, tau ʻalu tautolu ki ai. Ka ko e tau haʻu ki he Saione ʻo e ʻEiki, tau kumi excuse. Manatu ʻa e Kalisitiane ʻa e kumi ʻuhinga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Amen. Kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga mo homou nofoʻanga, tokotaha te ne tataki kitautolu ʻi he hū pea mo e fakafetaʻi, ʻomi ʻa e hiva fakafeʻiloaki. Lava atu ʻo lululu ko ho tokoua, talaange ko e uike ʻe taha, mālō hoʻo moʻui. Fuʻu uike ʻe taha, hē? Tau aʻusia mai e ʻaho ko eni. Talaange ki ai ʻoku ʻofa atu ʻa Sīsū. Fiemaʻu ke mou tuʻu ʻo lululu, ʻo te mou fakapikopiko. Kau katakata atu, hiki ho nima, ki he ʻEiki pē ʻe taha, tafoki lululu. Malimali, malimali moʻoni, fakamalimali Kalaisi ē. ʻI he Saame 150, ko e Saame fakaʻosi ē. Talamai, ko e kinaki eni kiate kitautolu. Meʻa moʻui kotoa pē. Kapau ʻe mānava, ʻoku ʻi ai e totonu ʻiate koe, ke ke lea fakamālō ʻia ʻEiki. Talamai, ke fakamālō kia Sihova, ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mānava. Haleluia. Pea mo e laʻi ʻakau, meʻa kotoa pē naʻe fakatupu ʻe Sihova. Talamai ke hā? Tau fakamālō. Ko e meʻa muʻomuʻa ia, ʻi he ʻaho kotoa pē tau ʻā hake. Tau fakamālō kia Sihova. ʻA e mānava e moʻui. He ʻikai ke lava e tau ō ki falekoloa ki he Big W pe ko e Woolworths ʻo fakatau mai e mānava moʻui. Mole ke mamaʻo. Ko eni ʻoku kinaki mai kiate kitautolu. Kapau ke mānava, ʻoku ʻi ai e totonu kiate koe. Ke ke lea fakamālō ʻia ʻEiki. Mālō, fakafetaʻi ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku tau lava fakamālō ʻia ʻa e ngaahi meʻa. ʻOku fika ua, fika tolu. Ka ko e fika ʻuluaki talamai ke hā? Meʻa ʻoku mānava. Ke fakamālō ʻia ʻEiki. Mālō ʻEiki. Ngaahi ʻaho ko eni tau lava ʻe tautolu fakamālō ʻia ʻi ka mai ha taha ha paʻanga. Mai ha taha ha te meʻa lelei. Ko e toe pē ke te ʻalu atu kita hiki e tokotaha ko ia ki ʻolunga. He fakamālō. He ʻalu fakataha mo e fakahekeheke, mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e hā, tala mai ko e hā. Meʻa ʻoku mānava. Ko koe pea mo au. ʻI he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ke tau fakamālō ʻa e ʻEiki. Haleluia. Haleluia. Kole atu ki he tokotaha haʻana. Ngāueʻaki e meʻalea. ʻOmi ha ngaahi hiva fiefia. Ke tau fakahikihiki ʻa e ʻEiki. ʻIloʻi e fiefia ʻoku maʻu ia ko ē he lotolotonga ʻEiki. Ke te maʻu ko ē ʻi māmani. Ko e fiefia ko ia haʻu ki ʻapi, ʻosi pea mo koe pea mo hoa. Ka ko e fiefia ko ē ʻi he lotolotonga ʻEiki. Haleluia. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻI he fale ʻo Sihova. Mau lea ia ʻEiki. Ke mau ʻuhinga ʻoku māʻoniʻoni ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻa homau laumālie. He mau aʻusia mai ʻa e taimi fakakoloa ko eni. Lotu ia ʻEiki ke kau ʻi he tokotaha te ne tūtuuʻi e folofola. Hoko e folofola ko e valoki mo e fakatonutonu ki heʻemau moʻui. Ke hoko mai kelekele hono fā. Pea mau fanongo, pea mau fai ki ai. ʻEiki, ʻa e meʻa kotoa pē ʻEiki, naʻa mau fou he efiafi ko eni, ʻa e fakalangilangiʻi ʻa e ʻAfiona, ʻa e fua homau loungutu ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ko e tala mai ʻa e folofola, ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mānava ke fakamālō ʻa e ʻAfiona Sīsū. Lelei mo e langilangi kotoa pē te mau fou ai ʻi he efiafi ko eni, Tamai, mau fiefia ke fakafoki, ke fakateungaʻaki pē ʻa e ʻAfiona ʻoku taau pē mo koe. Mau kole ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Tau talitali tokotaha te ne ʻomai ʻa e folofola. Mālō, mālō ʻEiki. Pasipasi mai ki he kau hiva. Piano, piano pē kau hiva. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Petelihema. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Praise the Lord. Kimuʻa ke fai ʻetau malanga, ʻoku ou fie ʻoatu e fakamālō ki he siasi. Ko e lava lelei hotau fatongia kia Junior. Naʻe ongo ʻaupito kiate au. Kuo ʻalu atu ki Brisbane. Naʻe lau pē he tamaioʻeiki ko eni ko Petelihema pē ko hono siasi. Pea neongo naʻe ʻalu ki nofo fuoloa ʻi Brisbane, ka ko e taimi kotoa pē naʻa ma feʻiloaki ai ne ta faifekau, ke fēfē hake, faifekau. ʻIo, fakamālō atu kia kimoutolu, mālō e tānaki paʻanga, mālō mo e maʻu fanga kiʻi koloa, lava atu e fatongia ko ia. Kuo tolu hake pē eni e kau ʻāngelo ʻoku kau he fakafeʻao ko ē, lau ki he Hepelū, ē? Manatuʻi ʻoku nau pasipasi mai, pea mo fakaʻahiʻahi mai. Petelihema, lele, ʻoua ʻe fiu he lele. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e malanga ʻo e ʻaho ni, nofo fuoloa ʻaupito ʻi hoku loto. Pea ko e malanga pē eni ia ki Petelihema pē ia. ʻIkai ke tokanga au ki ha taha, mālō, kapau ko ha taha fanongo mai. Pea ke ako ha meʻa, ka ko eni ia, ko e talatalaifale pē ia maʻa Petelihema. Kapau mou fie ʻilo ki he loto homou faifekau, ko ʻeku fakaʻamu ke kimuʻa ke tau tutupu ʻo fakafonu kotoa e ʻū sea, ʻoku ʻuluaki tutupu tautolu ia fakalaumālie. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko tautolu kotoa ʻoku tau langa siasi ko eni, ʻikai ko e faifekau pē mo e tokoni faifekau mo e poate, no. Ko kitautolu kotoa ʻoku tau kau ala fakataha, kaungā kau mo e ʻEiki he langa ʻa Petelihema. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau ʻuluaki langa kitautolu ʻetau moʻui fakalaumālie, pea ka ha taha ʻe haʻu, ʻoku nau sio ki homou tōʻonga, ko e Tohi Tapu kimoutolu kia kinautolu. Nau lau pē ʻi homou ʻulungaanga, nau lau pē ʻi homou tōʻonga ʻa e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e moʻoni e liliu tangata ʻoku ne fai maʻa kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hena hoʻo folofola, sio mo au, kaveinga ʻo e māhina ni, naʻe kamata ia ʻe Lātū. Discipleship. Fakatisaipale. Luke vahe 14. Meʻapango ko ē ki heni ʻetau fefine fakatonulea. Naʻe ʻikai ke u fuʻu teuteu ha malanga lōloa fēfē, ʻuhinga ko ʻeku sio ki he fakatonulea ke. Fakafetaʻi ki he ʻEiki maʻu kotoa, Luke vahe 16, vahe 14. Tau kamata lau fakataha ia mei he veesi hono 25 ki he veesi hono 33. Luke vahe 14, Veesi hono 25 ki he veesi hono 33, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe ʻalu mo ia ʻa e fuʻu kakai, pea tafoki ia ʻo ne pehē kiate kinautolu. Kapau ʻe haʻu ha taha kiate au, kae ʻikai fehiʻa ki heʻene tamai, mo e faʻē, mo e ʻunoho, mo e fānau, mo e ngaahi tokoua, mo e ngaahi tuofefine, ʻio ki heʻene moʻui foki, ʻe ʻikai siʻi hoko ia ko ʻeku ākonga. Pea ko ia ʻe ʻikai te ne fua ʻene ʻakau mafasia ʻo muimui kiate au, ʻe ʻikai siʻi hoko ia ko ʻeku ākonga. He ko hai ʻiate kimoutolu ʻoku teu langa ha fale, kae ʻikai tomuʻa nofo hifo ia ʻo lau hono totongi, pe ʻoku ʻiate ia ke faʻa fakaʻosi ia ʻaki? Telia naʻa hili hono ʻai ʻa e tuʻunga, ka ʻoku ʻikai te ne faʻa fakaʻosi ia, ʻe kamata manuki kiate ia ʻa kinautolu kotoa pē ʻe mamata ai, ʻo pehē, ko e tangata eni naʻe kamata fokotuʻu, ka naʻe ʻikai ke ne faʻa fakaʻosi. Pe ko e tuʻi fē ʻoku teu tau ki ha tuʻi ʻe taha, ʻoku ʻikai tomuʻa nofo hifo ʻo fakakaukau, pe te ne faʻa tauʻi ʻaki ʻa e toko mano, ʻa ia ʻoku haʻu kiate ia mo e toko 20,000? Pea ka ʻikai, ʻoku ne kouna ha talafekau ʻi he kei mamaʻo ʻa e tokotaha, ʻo kole ke na fakalelei. Pea ʻoku pehē foki, ko ia ia ʻiate kimoutolu ʻoku ʻikai te ne siʻaki ʻa ia kotoa pē ʻoku ne maʻu, ʻe ʻikai hoko ia ko ʻeku ākonga. ʻE Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻAfiona, ko e fakapoto, ko e ako kiate kimautolu, koeʻuhi ko e moʻui fakaʻotua. Ko ʻeku lotu ia, ʻEiki, tuku muʻa ha loto ʻoku fakaʻatā, ha telinga ʻoku fakaongo. Koeʻuhi ko hoʻo folofola, ke hoko ʻa Pētelihema ko e kakai ʻoku ʻikai fanongo pē, ka ko e kakai foki ʻoku ʻaʻeva fakatatau mo ho finangalo, ʻa ia ʻoku fakahaaʻi mai ʻi hoʻo folofola. Ke ke maʻu ʻa e langilangi, mo e ngeia, mo e nāunau, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kaveinga ʻoku ou fie ʻomai he ʻaho ni, ʻalu ni ai ke malanga ke. The cost of being a disciple. Ko e totongi ʻo ʻete hoko ko e ākonga, pe ko e muimui ʻa Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. The cost of being a disciple. Ko e totongi ʻo ʻete hoko ko e muimui ʻo Kalaisi. Koeʻuhi ko e ngaahi mana naʻe fai ʻe Sīsū, pea mo ʻene ngaahi akonaki naʻe fai, he naʻa nau pehē kotoa, kehe ʻa e tangata ko eni. Ko ʻene akonaki ʻoku akonaki he mālohi. Ne tokolahi ai e kakai naʻa nau fili ke nau muimui kia Sīsū. Ka ko e pango, naʻe ʻilo ʻe Sīsū honau loto. ʻĒmeni? Tokotaha kotoa pē naʻe muimui ki ai, naʻa ne ʻilo ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai honau loto, ʻi heʻenau muimui mai kiate ai. Muimui mai kiate ai. Hangē ko e lau ʻa ʻAisea, ko e kakai ni, nau fakaʻapaʻapa mai pē ʻaki honau ngutu kiate au, ka ʻoku mamaʻo honau loto ʻonautolu meiate au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia naʻa ne tafoki ai ki he fuʻu kakai naʻe muimui kiate ia, pea ne pehē, kapau ʻoku fie hoko ha taha ko ʻeku ākonga, kapau ʻoku fie hoko ha taha ko ʻeku tisaipale, kapau ʻoku fie hoko ha taha ko ha Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe tolu ʻoku ou fiemaʻu meia kimoutolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻuluaki, kapau he ʻikai te ke fehiʻa ki hoʻo tamai, kapau he ʻikai te ke fehiʻa ki ho uaifi, kapau he ʻikai te ke fehiʻa ki ho tokoua, ki ho tuofefine, ki ho uaifi, ki ho husepāniti, ʻo aʻu kiate koe, he ʻikai te ke taau koe ke ke hoko ko ʻeku ākonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea kapau he ʻikai te ke fua ho kolosi ʻo muimui ʻiate au, he ʻikai taau ke ke hoko ko ʻeku ako. Praise the Lord. Ko hono tolu, kapau he ʻikai te ke foaki hoʻo meʻa kotoa pē maʻa e ʻEiki, he ʻikai te ke siʻi ʻaonga ke ke hoko ko e muimui ʻo Kalaisi, pe ko ʻene ākonga, pe ko ʻene tisaipale, pe te ke hoko ai ko e Kalisitiane. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ku hanga ʻo title ʻa e message ʻo e ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e tohi naʻe ʻomai kia kimautolu ʻi he ako Tohi Tapu, ko hono hingoa pē tohi, The Cost of Being a Disciple. Ka naʻe toʻo mei ai e article, ko ia ʻoku ou loto ke u fakamamafa ki ai. Pea naʻe fiemaʻu ke lau he tokotaha kotoa pē ʻa e article ko eni, ko e toʻo ia mei he tohi ko eni. Naʻe faʻu he tangata ko Dietrich Bonhoeffer. Mahalo pē ʻoku ʻikai te ke fanongo ai. Ka ʻi he fakatatau ki he ʻapiako Tohi Tapu, ko e taha ia e kau teolosia ʻo e modern days, ʻo e taimi ni. Ko hono hingoa ko Dietrich Bonhoeffer. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai pē ha faʻahinga ʻia kimoutolu mou fanongo he tangata ni he ngaahi malanga. Ka ko e fakakaukau naʻa ne ʻomai ʻi he ʻātikolo ko eni naʻe ʻomai, ko e hingoa e ʻātikolo ko e cheap grace, pe ko e kelesi maʻamaʻa, pe ko hono fakamaʻamaʻaʻi ʻa e kelesi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? ʻOku toe ʻiloa ʻa e cheap grace ko e easy believerism. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa naʻe tokanga ki ai e tangata ko eni ʻi he 30 tupu, 1930 tupu, ki he 1940 tupu, pea ʻoku kei fiemaʻu ʻi he ʻaho ni ʻi he siasi. ʻOku ngāue fakamaʻamaʻa ʻaki he kāingalotu, church members, ʻa e kelesi fakaofo ʻa e ʻOtua. ʻOku tau ngāue valeʻi pe tau ngāue maʻamaʻa ʻaki ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Kiate ia, kia Bonhoeffer, malangaʻi he siasi e fakamolemole. Ka ʻikai ke malangaʻi e fakatomala mei he angahala. ʻĒmeni? Malangaʻi e papitaiso, ka ʻikai ke malangaʻi e fakamavahe ʻa e moʻui maʻa e ʻEiki. Praise the Lord. Malangaʻi ʻa e communion, pe ko e ʻohomohe, ka ʻikai ke malangaʻi ʻa e vete ʻa ʻete angahala ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ko ʻeku lau, ko e lau pē eni ia ki Pētelihema. ʻĒmeni? Malangaʻi e kelesi ʻa e ʻOtua, ka ʻikai ke malangaʻi ʻa e mamahi ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. ʻOku tau fakamaʻamaʻaʻi ʻi he ko e lea eni ia ki he 40 tupu mo e 1930 tupu. Ka mou ʻilo ha meʻa, ʻoku kei lea mai pē he ʻaho ni ki he siasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Malangaʻi e tali e ʻEiki, ka ʻikai ke malangaʻi e fakapapau, moʻui tukupā maʻa Sīsū. Haleluia! Praise the Lord. Ki he tangata ni, ko ʻete hoko ko e muimui ʻo Kalaisi, pe ko ʻete hoko ko e ākonga, ʻoku ʻi ai ʻa e totongi ke te totongi. There is a price to pay. Praise the Lord. ʻOku totonu ko ʻete hoko ko e muimui, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku cost kita ki ai. It should cost us something. Praise the Lord. He kapau te mou pehē, ko e hā hono ʻuhinga? Mou ʻilo hotau Fakamoʻui? It cost God his one and only Son ke fakamoʻui kitautolu, pea ke tau hoko ko ʻene ako. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. ʻI he moʻui ko eni ʻa e tangata ko eni ko Dietrich Bonhoeffer, naʻa ne kau he kulupu lolotonga ʻa e taimi ʻo Hitler. Naʻa nau feinga pea nau palani ke nau hanga execute ʻa Hitler. Nau hanga tāmateʻi ʻa Hitler. Ko ʻene meʻa naʻe fai ki he kakai ʻa e ʻOtua. Pea naʻe maʻu ai ʻe Hitler e tangata ko eni, pea ʻi he 1945, ofiofi ke ʻosi ko ē e tau. Tuʻutuʻuni tonu pē ʻe Hitler, tautau ʻa Bonhoeffer. Ko ia naʻe mole ai ʻene moʻui, ko ʻenau palani ke tāmateʻi ʻa Hitler. Ko e palopalema ʻo e siasi he taimi ko ia, ko e meʻa ena naʻa nau kau fakataha ai he poupouʻi e fakakaukau ʻa Hitler, ko e ʻuhinga ko e siasi ʻoku practice e cheap grace. Pea ko e palopalema ia naʻe sio ki ai ʻa Siamane. ʻOku ngāue taʻetokanga, pe ngāue fakavalevale ʻaki e kelesi fakaofo ʻa e ʻOtua. Hangē ko eni, lava mai pē kakai ki falelotu, lava pē mo e kiʻi hiva, lava mo e fakafetaʻi, fanongo ki he folofola, tafoki, foki ki ʻapi. ʻIkai ke ʻi ai ha liliu ia. ʻIkai ke ʻi ai ha fakapapau ia. ʻĒmeni? Pea ko e tōʻonga e taimi ko ia, nau faʻiteliha pē nautolu pe ko e hā e faʻahinga ʻulungaanga. ʻOsi ʻenau tali e ʻEiki. Ko e hā pē meʻa ʻoku nau fakakaukau nautolu ke fai, he ko ʻenau fakakaukau, te u toki ʻalu pē au ia ʻo kole fakamolemole ʻi falelotu ki he ʻEiki, pea ko e moʻoni, ko e lahi ʻene kelesi, te ne fakamolemoleʻi au. Cheap grace. Easy believerism. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kae ngalo ʻi he kakai lotu ʻo e 30 pea mo e 40 tupu ʻo aʻu mai pē ia ki he 2026, ʻe kāinga, ko ʻetau hoko ko e muimui ʻo Kalaisi, it should cost us something. Amen? There is always a price that we must pay. To be a follower of Christ, to be a Christian, we must pay a price. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga lotu, ʻoku ʻikai ko e tepitepi fiefia pē, hangē ko ʻeku lau ko e malanga pē eni ia maʻa kitautolu. ʻOku ʻikai ko e ō mai ki he lotu, ko e te tepitepi fiefia mai pē. ʻOsi, pea te foki ki ʻapi. Amen? Hangē ko e lau ka, this train is not heading to a party. Youth, listen. This train is heading to Calvary. Pea ko e kosi ia ʻetau hoko ko e muimui ʻo Kalaisi, ko e mole ʻene moʻui ʻi Kalevale. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kiate au ko e faʻahinga totongi ia ʻoku fiemaʻu he tangata faʻu tohi ko eni. Pe ko Mātiu ʻi he vahe, pe ko Luke ʻi he vahe 14 ko eni. Naʻa ku lau atu e lēsoni ko ia. Taimi naʻe sio ʻa Sīsū ki he fuʻu kakai naʻa nau muimui, kakai tokolahi naʻa nau muimui ko ē kiate ia. Naʻa ne vakai atu nau muimui, fiefia. Faʻahinga niʻihi muimui, vēkeveke heʻenau muimui ʻa Sīsū. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻuhinga ko Sīsū, naʻe lahi ʻaupito e ngaahi mana naʻa ne fai. Ko eni ʻa e tangata naʻa ne liliu e uaine ko e mā ʻi he mali naʻe fai ʻi Kena ʻi Kāleli. Nau muimui he ko eni ʻa e tangata naʻa ne ʻeveʻeva ʻi he fukahi tahi he taimi ʻo e matangi. Ko eni foki naʻa ne fakamoʻui ʻa e mahaki kotoa pē naʻe haʻu kiate ia. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻa ne fafanga e toko 5000 ʻaki e kiʻi foʻi mā pē nima mo e kiʻi mataʻi ika siʻisiʻi ʻe ua. Pea naʻa nau vēkeveke he muimui ai, koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻa ne fai. Ka naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū ke nau ʻiloʻi, ko e muimui ʻiate au, ʻoku ʻikai ke haleluia pē pea praise the Lord he ʻaho kotoa pē. It's not easy. Amen. Ko e muimui au ʻoku ʻikai ke faingofua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō mai pē ʻo hiva, pea tau fanongo ki he folofola pea tau foki ki ʻapi. Praise the Lord. Ka ʻoku ke loto ke ke hoko ko e muimui ʻo Kalaisi, ke ke hoko ko ha tisaipale, ke ke hoko ko ha Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e totongi, there is a price to pay. ʻOku ʻi ai e totongi ia ke tau totongi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku pau ke tau tangutu hifo ʻo lau ʻa e fakamole ko ia. Kuo pau ke ke totongi. ʻĒmeni? Ko e meʻa naʻa ne talanoa ai ki he ongo kiʻi parable nounou ʻe ua ʻi he lēsoni ko eni kapau naʻa ke fanongo lelei. ʻUluaki ki ha tangata ʻoku langa hano fale, pe ko e taimi ko ia langa ha taua ke fakasiosio ai mei heʻene ngoue vaine. Ki he tangata ko eni ke ne langa hono fale, kuo pau ke tangutu hifo ʻo fikaʻi pe feʻunga ʻene paʻanga mo e langa ʻoku ʻamanaki ke ne fai. Ko ia, ʻi talamai ʻe Sīsū, telia naʻa ʻosi ʻene paʻanga, pea ʻikai ke ʻosi e fale, pea hā? Fakamā. ʻĒmeni? Koeʻuhi ʻikai ke ne lava ʻo fakaʻosi. ʻE mā he sio atu e kakai, naʻa ne langa, ka ʻoku ʻikai ke ne lava fakaʻosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ua, ko ha tuʻi fē ʻe teutau ʻaki e toko 10,000 ki he tuʻi ʻoku haʻu mo e toko 20,000? Taʻe nofo hifo ʻo fikaʻi ʻa e kehekehe. Pea ne fekau ha talafekau, ʻalu ʻo fakalelei lolotonga ʻoku kei mamaʻo. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakaʻamu ʻa Sīsū he ongo kiʻi talanoa ʻe ua ko eni. Kimuʻa ke ke loto ke ke hoko ko e tisaipale, kimuʻa ke ke hoko ko e ākonga ʻa Sīsū, ʻuluaki tangutu hifo pea ke fikaʻi koe. Te u lava nai ke u hoko ko ha muimui ʻo Kalaisi? ʻĒmeni? Tangutu hifo pea ke fikaʻi. Te u lava ke u hoko ko ha muimui pe ko ha ākonga ʻa Kalaisi, kapau ʻoku ou fika atu ʻa e totongi ʻoku totonu ke u hanga ʻo pay, ko e ʻuhinga ke u hoko ko e muimui ʻo Kalaisi. Telia naʻa ʻosi ange pē ha kiʻi taimi siʻi, kuo ke siʻaki ʻe koe e kolosi, lī ʻe koe e kolosi ha feituʻu, ka ke ʻalu koe ʻo fai ho loto. ʻĒmeni? Telia naʻa ʻosi pē ha kiʻi taimi nounou, kuo ke liʻaki hoʻo tui, pea ke foki koe ki māmani, ka ke hanga ʻo siʻaki ʻa hoʻo hoko ko e tisaipale. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI Tonga, kimuʻa ke u haʻu, lahi ʻaupito hoku ngaahi kaungā tangata mo e ngaahi neipa ʻi homau kiʻi kolo, naʻa nau langa honau fale. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku nau kei nofo pē he foundation ko e fale. ʻAlu pē ngaahi ngatu mo e ngaahi fala, ke ʻikai ke ha ʻato, ʻikai ke ha holisi. Pea ʻoku ʻikai ke nau loto nautolu e tamaiki ko eni homau kaungāmeʻa, ke taki mautolu ki honau ʻapi, ko e ʻuhinga ʻoku nau ongoʻi mā nautolu ia hono ʻave kinautolu, ka ko e foʻi foundation pē fale ʻoku nau nofo ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou ʻilo e meʻa naʻe hoko, naʻe ʻikai ke nau tangutu hifo ʻo fikaʻi. Ko e fale ʻoku ʻai ke u langa, ʻe tatau mo e paʻanga ʻi hoku nima pe ʻikai. Ka naʻe fai e langa, pea ʻosi e sēniti, pea ʻikai ke lava fakaʻosi e langa ko ia. Ko e meʻa tatau ia ʻoku kole mai e ʻEiki ʻi he veesi folofola ko eni. Tangutu hifo, pea ke fikaʻi ʻa e fakamole kuo pau ke ke totongi maʻa e ʻEiki. Pea ke toki hoko ko ʻeku muimui. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. ʻOku ou tui pē ʻikai ke u toe hela hono fakamatala atu kiate kimoutolu e ʻuhinga e ongo kiʻi paloveape ko eni. He ko e poini ʻoku fakaʻamu ʻa Mātiu, ko e lea ia ʻa Sīsū. These are all red letters. Ko e poini ʻo e ongo kiʻi talanoa ko eni, ko e fehuʻi atu kia koe. Are you sure you wanna be a follower of Jesus? Ko ho loto ia, pe ko ho loto moʻoni ia ke ke hoko ko e muimui ʻo Kalaisi? Ko ho loto moʻoni ia ke ke hoko ko ʻene ākonga? Pe ko ha Kalisitiane? Ko ho loto moʻoni ia ke ke tali e ʻEiki, pea ke fakamavahe hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki pē? Fakafetaʻi. Ko ho loto moʻoni ia ke ke tauhi angatonu kia Sīsū ʻi hoʻo meʻa kotoa pē? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Petelihema, tuku ke u toe fakamanatu atu, ko e muimui kia Kalaisi, ko e hoko ko e tisaipale ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. ʻOku ʻikai ke maʻamaʻa. Pea ʻoku ʻikai taʻe ʻi ai hano totongi. It's not free. Amen? ʻOku ʻi ai e totongi kuo pau ke tau pay. There is always a price that we must pay. Pea ko e price ʻuluaki eni te u lave ki ai he ʻaho ni. Ko e totongi ʻuluaki ʻoku ou tokanga atu ki ai, tokanga mai ʻa Sīsū ki ai. Heʻikai te ke lava ke hoko ko ʻeku tisaipale. Heʻikai te ke lava hoko ko e muimui ʻoʻoku, Kalaisi, kapau heʻikai te ke fehiʻa ki hoʻo tamai, ʻikai te ke fehiʻa ki hoʻo faʻē, ʻikai te ke fehiʻa ki ho tokoua, ki ho tuofefine, ki ho mali, ki ho uaifi, ki ho husepāniti, pea aʻu ki hoʻo moʻui ʻaʻau. Pea kapau heʻikai te ke lava ke ke fehiʻa kiate kinautolu, ʻoku ʻikai te ke ʻaonga koe ia ke hoko ko ʻeku ākonga. ʻOku ou ongoʻi au ʻoku ʻikai ke toe fai mai ha ʻēmeni ia. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ku ʻilo pē au ia ʻe kiʻi fakalolongo. Ka mou ʻilo ʻa Petelihema, kuo ʻosi tangata ʻa Petelihema ia ke tali ha faʻahinga folofola pē ʻa e ʻOtua. Amen? Mou ʻilo hono ʻuhinga? Ko kinautolu eni te nau faʻa tuʻu vahaʻa ʻia koe pea mo hoʻo muimui totonu ki he ʻEiki. ʻA hoʻo tamai, ʻa hoʻo faʻē, ʻa hoʻo fanga tokoua. Ko nautolu te nau hanga fakafeʻātungia, ʻo, ko e ʻalu muimui he siasi ko ena. Peniteko, ʻe hā, ʻe hā. Ko kinautolu ia, kau talamai ʻe Sīsū, kapau ʻe ʻikai te ke fehiʻa kiate kinautolu, ʻikai ke ke taau koe ia ke ke hoko ko ʻeku ākonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ka mou ʻilo e kakai ʻoku tukupā ʻenau moʻui ke nau hoko ko e ākonga, ko e muimui ʻo Kalaisi, faingofua pē ia. Amen? Fakaʻau pē ke leʻo lalahi ʻa e tau ʻēmeni. Te u toe feinga pē ke fakalotoleleiʻi kimoutolu. Mou ʻilo ko e taha eni ʻa e ngaahi ako faingataʻa ʻaupito ʻa Sīsū ke tali. Moʻoni? Amen? Pea tautautefito ke tau fanongo ʻaki hotau telinga he 2026 ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū he ʻuluaki senituli e lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻoku hangē ʻoku contradict ʻe Sīsū ʻa e fekau hono nima, ke ke ʻona hoʻo tamai pea mo hoʻo faʻē. Hangē ʻoku ne contradict ʻene malanga he moʻunga, ʻofa ki ho fili. Tāpuakiʻi kinautolu ʻoku kape atu kia kimoutolu. Lotua kinautolu ʻoku fehiʻa atu kia kimoutolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ʻoku hoko e akonaki ko eni ko ha meʻa ʻoku ne toe hanga pē ia. Tau pehē, ʻEiki, ko e hā koā e faʻahinga ako ko eni? Ke u fehiʻa ki heʻeku tamai, ke u fehiʻa ki heʻeku faʻē, ke u fehiʻa ki hoku fanga tokoua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. I question, Jesus, Lord, what are you saying? What are you doing? Ka mou ʻilo ha meʻa, ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e fehiʻa. Hate. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fakakaukau mai ʻa e ʻOtua. Amen. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ke ke hanga tuku hifo hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, mo ho fanga tokoua, mo ho fanga tuofefine. No. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke ke siolalo kia kinautolu, pe te ke fehiʻa kiate kinautolu. He ʻoku ʻikai ke ʻi he finangalo ia ʻo e ʻOtua ke ke fehiʻa ki ha taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Come on, come on, Petelihema. ʻOku fiemaʻu ke tau fanongo ʻaki ʻa e faʻahinga ongo naʻe ongoʻi ʻe he kakai ʻi he ʻuluaki taimi ko ē naʻe lea ki ai ʻa Sīsū. Amen? Ko e lea ko ia ko e hate, pe ko e fehiʻa, ʻI he taimi ʻo Sīsū, ko e taha pē ia e ngaahi lea naʻe ngāueʻaki ʻe ʻIsileli. Ko hono ʻuhinga, to love less. Amen? Mou toe loto lelei pē. Ko hono ʻuhinga ia e fehiʻa, ko e te ʻofa siʻisiʻi. Manatuʻi e talanoa ʻa Sēkope ki hono ongo uaifi ko Lia pea mo Lesieli, naʻe pehē he folofola, naʻe ʻofa ʻa Sēkope kia Lesieli, ka ne fehiʻa kia Lia. ʻIkai ke ne tuku hifo ia ʻa Lia. Ka naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo siʻaki ʻa Lia, pe fehiʻa kia Lia. He just loved Rachel more than his love for Leah. Malakai vahe 1, veesi hono 3, pehē ai ʻe Sihova, Jacob I love, Esau I hate. Pea fakatoloua tatau pē ʻa e ongo veesi ko eni, ko e ʻuhinga ia ʻa e hate. Naʻe ʻikai ke fehiʻa ia kia ʻĪsoa. He loved Jacob more than his love for Esau. Mahino pē, faingofua pē. Amen? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻa e ʻOtua kia koe, mo hoʻo tamai, mo hoʻo faʻē, mo ho tokoua, mo ho mali, pea mo hoʻo fānau. Fiemaʻu ʻe Sīsū, I want you, if you wanna be my follower, kapau ʻoku ke loto ke hoko ko ʻeku muimui, ʻoku ou fiemaʻu ʻe au koe ke ke ʻofa koe ʻia au, lahi hake hoʻo relationship kotoa pē, lahi hake ho mali, lahi hake hoʻo fānau, lahi hake ha toe taha, pe ko ha toe meʻa. Amen? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ke hoko ko ha muimui. Ke ke tangutu hifo fakakaukau, ko au ʻoku ou loto ke u hoko ko e muimui ʻa Sīsū. Kuo pau ke ke ʻofa kia Sīsū, ʻo lahi hake hoʻo ʻofa ki hoʻo tamai, ki hoʻo ongo mātuʻa, ki ho sibling, hoʻo toenga e fānau, ko ho husepāniti, mo ho uaifi. Praise the Lord. Mou ʻilo, ʻe lava ke mahino eni kiate kimoutolu e faʻahinga ʻofa ko eni ʻo lahi hake. Kapau te tau mahinoʻi ʻa e kau tisaipale ʻe toko 12, pe ko e kau ākonga ʻe toko 12, ʻi he fuofua taimi naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ʻo kamata ʻene ministry. Kapau heʻikai te mou manatu, ʻi he taimi ko ia, ko e ākonga kotoa pē, meia Pita kia Siutasi, naʻa nau siʻaki ʻenau meʻa kotoa pē. Ko ʻete hoko ko e ākonga, pau ke te muimui kita ia ʻia Kalaisi. Pau ke mavahe, pau ke ʻalu. Pea ko e ʻalu ko ia kae liʻaki e fāmili. ʻAlu ko ia kae liʻaki e pisinisi. ʻAlu ko ia kae liʻaki e ngaahi kaungāmeʻa ʻo aʻu ki he fonua naʻa ke tupu hake ai. Naʻa nau liʻaki kotoa pē, ka nau ʻalu ʻo muimui ʻia Kalaisi. Ko e meʻa ē ʻoku fiemaʻu ʻe Kalaisi meia kitautolu Petelihema. ʻOku ʻi ai e totongi ke tau pay. Amen? Pea ʻoku ʻikai ke maʻamaʻa. It's a heavy price we must pay in order to become a follower or a disciple or be a Christian. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻia kimoutolu, kamata ke lele hoʻomou fakakaukau. ʻE anga fēfē ʻeku ʻofa ki he ʻOtua, ʻikai ke u lava sio ki ai kau fehiʻa. Pe te u love less ki heʻeku tamai, pea mo ʻeku faʻē, talu ʻenau ʻapaʻi hake koe, talu ʻenau lehilehiʻi koe, taimi naʻa ke mamahi ai, nau fanafana, nau hivehiva. ʻE anga fēfē ke u ʻofa ange au he ʻOtua ʻi heʻeku faʻē? ʻIkai ke ʻi ai haku tali ʻaʻaku ia ki ai. Ko e meʻa pē te u tala atu, ke ʻilo, ʻofa ange ʻa Sīsū hoʻo faʻē ʻia koe. ʻOku lahi ange ʻofa ʻa Sīsū ʻia koe he ʻofa hoʻo faʻē ʻiate koe. ʻIkai ke ne poleʻi mai ha meʻa te ne taʻemalava. Amen. Pea kapau ʻoku ke fifili ʻoku fēfē ʻa e loloto ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe, ʻoku ou kole atu, ʻalu ʻo lau e tohi ʻa Loma vahe 8, kae tau tefito veesi hono 35. Tuku ke u lau atu pē eni, pea tau fakaʻosi ʻaki ia he ʻaho ni. Ko hai te ne fakamāvae kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA e mahaki, ʻikai ʻaupito. ʻA e mamahi, ʻikai ʻaupito. ʻA e fakatanga, ʻikai ʻaupito. ʻA e honge, ʻikai, heʻikai lava ia ke fakamāvae kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi. ʻA e telefua, heʻikai lava ke fakamāvae kitautolu mei heʻene ʻofa kiate kitautolu. ʻA e tuʻutāmaki, ʻa e heletā, heʻikai lava ha meʻa ke ne hanga fakamāvae kitautolu mo e ʻofa ʻa Kalaisi. He naʻe kimuʻa ke tau ʻofa kiate ia, talamai he folofola naʻe hā, naʻa ne tomuʻa ʻofa ia kiate kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe u tala atu kia kimoutolu, kapau ʻoku ke fie hoko he ʻaho ni ko ha ākonga, ko ha muimui ʻo Kalaisi, there is a price to pay. And it's a heavy price. Pau ke ke tangutu, pea ke talatalanoa mo ho loto. Te u muimui kia Kalaisi. Te u lava nai ʻo muimui, tatau ai pē pe ko e hā e faingataʻa, tuʻutāmaki, honge, te u kei lava pē ʻo muimui? Ko e tali ʻoku ʻaʻau pē ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, te u toki fakaʻosi he ʻuluaki faingamālie pē te u maʻu ke tau fanongo ki ai, he ʻoku toe meʻa ʻe ua, kapau he ʻikai te ke fua ho kolosi. Ko e ʻuluaki eni, kapau he ʻikai te ke feia. Ko e ua, kapau he ʻikai te ke fua ho kolosi. Pea ko e tolu, kapau he ʻikai te ke siʻaki hoʻo meʻa kotoa pē. You are not worthy to be his disciple. Amen? ʻOku ou kole atu pē, tangata tā meʻa, tā mai haʻatau kiʻi hiva. Ko e kolosi pe ko e hā ha hiva ʻoku faingofua ia, tau maʻu kotoa. Lolotonga pē hiva, kau hiva. ʻIkai te u ʻafeʻi kimoutolu ke mou ō mai ki muʻa ni, ko tautolu pē. ʻOku ou fiemaʻu pē ke ke tangutu ʻi ho nofoʻanga pea ke sivisiviʻi ange. ʻOku ou taau nai ke hoko ko e muimui ʻo Kalaisi? Am I worthy to be called his disciple? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi ko ia ʻoku ou kole ki he tokoni faifekau ke ne fai ha lotu fakaʻosi maʻa kitautolu. Pea mau fanongo ki he fakafilotino totonu ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku tā mai ʻa e faingataʻa, pea tā mai e ngaahi meʻa kehekehe, ka ʻoku tala mai ʻe Sīsū, kapau ʻoku mou loto, ʻio, mou fie hoko ko ʻeku kau ako, ko ʻeku kau muimui, ʻio, ke mou tukuange ʻa e ngaahi meʻa. ʻIo. Kau ai ʻa hoʻo mātuʻa, moʻoni, ʻa e fanga faʻē, ʻio, ʻa ho tuofefine, ʻa e, moʻoni, tuongaʻane, ʻa e ngaahi pole ia ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni, ke mau hoko ko e muimui, kuo pau ke mau fou pea mau liʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻEiki, mau fakamālō atu. Mālō Sīsū. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni. Mau lotu atu Sīsū, tāpuekina ʻa e ʻaho, tamaioʻeiki. Ui ko e ngaahi fatongia ʻi he tauhi e siasi ʻo Pētelihema, ʻa e siasi ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu kiate koe. ʻIo. Koeʻuhi ko e siʻa faʻahinga ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha ʻi heni. ʻIo, ʻEiki. Mau lotu atu Sīsū, tāpuekina kinautolu. ʻIo. Koeʻuhi pē ko honau loto naʻa nau loto ke mau kau fakataha. Ka koeʻuhi ko e ngaahi fakafeʻātungia, ʻa e puke, ʻa e mahaki, mo e ngaahi fakakaukau ʻo e māmani ko eni. Mau lotu atu ʻOtua, mau hapai atu kimautolu ki he ʻAfiona. ʻIo. Tāpuekina mai e siasi, Sīsū. Faʻahi fale ʻa fefine, faʻahi fale ʻa tangata. Pea mei he lahi taha ki he siʻisiʻi taha, ʻe ʻOtua. Mau tuku atu ia, tāpuekina mai hono kotoa mei langi. Ha meʻa te mau fou atu ai he toenga ʻo e ʻaho ko eni, taki muʻa pē ʻa e ʻAfiona. Kau ai ʻiate kimautolu, houa ko eni, ʻi he huafa ʻo Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa hoʻo ʻofa,